siv AI los mus kev lej yuav ua li cas. Nyob zoo na, ces hnub no kuv yuav los mus qhia peb siv AI coj los mus pab rau peb kev lej na, ib yam li uas cov lej zoo ib yam li ntawm no na yom, cov lej zoo ib yam ntawm no. Ces yog hais tias nej leej twg uas tsis txawj kev lej tsis keej kev lej heev na yom, ces nej los mus siv peb siv uas AI kev ua ke na. Tab sis mas ua ntej kuv yuav qhia ntawm no kuj ho thov zam txim rau nej cov niam cov txiv sawv daws yom. Ib yam li yog lawv nej cov me tub me nyuam es lawv siv AI coj los mus ua kev lej ib yam li ntawm no lawm xwb na, ces yuav tau thov zam txim ntawm nej cov uas ua niam ua txiv yom. Nej txhob xav tias yuav qhia tej tswv yim uas ntawm no rau me nyuam ces me nyuam yuav tub nkeeg yuav kawm tsis tau ntawv yom. Tiag tiag mas yeej muaj txhua na qhov ntawm no na. Ib yam li vib thi kev lej ntawm no ces yuav ua rau lawv tsis rau siab kawm ntawv tsis rau siab kev lej lawm na. Vim rau qhov nws muaj tej ntawm no pab ces lawv cia li siv tej ntawm no nkaus nkaus xwb na ces lawv tsis tshua keej na. Tab sis mas nws kuj ho muaj qhov zoo yom, ib yam li lawv yuav txawj siv tej AI siv ub no lwm lwm yam coj los pab rau lawv tus kheej na yom, ces nws yuav los pab lawv xaab lais daib rau lawv lawm yav tom ntej. Ces qhov ntawm no kuj yog ib qho zoo yom. Ces nej cov uas nyiam siv thiab no ces nej cov me nyuam yaus uas nyiam siv los peb sim muab kev lej ua ke na yom. Ho yog tias leej twg tsis tau muaj no ces muab coj los mus, nej mus tiv taab lub ntawm no los na. Kuv coj peb mus kev lej ua ke na yom. Ces thaum uas nej los txog nej download tau los na yom, ces nej mus ສະໝັກ kom liab loib na yom, mus ສະໝັກ no ces ສະໝັກ dawb xwb na. Ces nws yuav muaj, nej nkag mus ces nws yuav tawm kom nej mus ເລືອກ li cas. ສະໝັກ no ces kuv ແນະນຳ rau nej taum rau qhov ntawm muaj lub Google na yom. Ces nej mus rau hauv Google ces nws yuav tawm nej cov email los ces nej mus ເລືອກ ib tug email tus twg los tau na yom. Nyob ntawm nej xov tooj muaj ib tug xwb ces siv ib tug xwb, muaj ob peb tug no ces nej kuj ho ເລືອກ siv ib tug xwb thiab na yom. Ces nej mus taum rau ces nws yuav tawm los rau nab ib yam li ntawm no. Ces thaum uas nws tawm los rau nab ib yam li ntawm no lawm na yom, ces nej xav kom nws ua li cas no ces nej sau ntawv noog nws thiab, nej xav kom nws ua dab tsi rau nej ces nej sau ntawv noog nws thiab hais rau nws xwb ces nws paub no ces nws ສາມາດ ua rau nej na yom. Paub lus Hmoob na yom, paub ntawv Hmoob na, peb sau, kuv qhia peb, kuv coj peb mus noog kiag ntawv Hmoob rau nws xwb na. Rau qhov lus Askiv no ces tej zaum peb yuav tsis txawj heev yom, ces noog ntawv Hmoob xwb na. Hey, kuv sau tias hey nyob zoo. Mus saib nws teb li cas tuaj na. Ntawm no ces nws qhia ຄຳອະທິບາຍ me ntsis me ntsis txog ntawm yus cov lus na yom. Rau qhov nws nkag siab tsis tshua heev na, yog yus sau phas xas Askiv no mas nws, yus sau tias nyob zoo no ces nws sau rov qab nyob zoo tuaj xwb. Kuv xav pab koj tiag, tsuas yog xav kom koj piav meej me ntsis xwb, koj puas kam rov sau meej dua? Nws sau ib yam ntawm no tuaj na yom, nws ສາມາດ teb tau ib yam ntawm no na. Nej leej twg xav ອ່ານ ces mus ອ່ານ tau na. Hais tias nws sau li cas nws tias, hey nyob zoo os, puas yog xav hais tias hais nyob zoo os? Nws hais ib yam ntawm no yom. Ces kuv sau tias, koj puas kam pab kuv kev lej rau kuv no. Yus sau tus nyob xwb los nws yeej paub na yom, nws ib yam li nws ntse ntse heev na. Yog lawm yog tias koj xav kom kuv pab ua, koj ua kev lej, kev lej nws sau tsis thwj yom. Muaj tej thaum ces nws tias txhais lej no, nws pes ua ntawd. Kuv yeej kam pab koj tau koj thiab rov sau koj zaj lej los yog kuv, yog cov lus noog uas koj xav kom kuv pab ces kuv mam li pab, mam li ua rau koj no, nws hais ntawd. Ok, ces koj cia li uas thaij duab, thaij duab ntawm phau, koj phau lej na yom. Tha ma das nws yog leej npua leej ham ces koj cia li sau xwb tau tab sis mas tha ma das lawm ces nws cov lej yeej nyuaj nyuaj zog na yom. Ces koj cia li taum rau ntawm uas lub koob thaij ntawm no na. Ces thaij duab mus xwb, thaij duab ces xa rau nws xwb yeej tau na yom. Ok, ces ntawm kuv no ces kuv kiam tau ob daim duab, kuv tsis muaj uas ntawv nyob ntawm no ces kuv kiam tau ob daim duab na. Kiam tau ob daim duab ntawm no, ok, ces kuv xa daim ntawm no mus rau nws. Ces kuv upload rau ntawm no ces kuv sau tias pab kev no xwb na, ces nws yeej ua tuaj li na. Zoo kawg kuv pom koj cov lej rau kuv mam pib ua cov lej, muaj tus lej no rau koj. Ces nws ua ceev heev na yom, no xwb ces nws twb ua tas ne, npaum nkaus li yus kaij phau ntawv xwb na yom. Tab sis mas has no mas nej cov uas yuav saib na, nej yuav tsum paub phwb tham me ntsis thiab yom, nej cia li kaij ntawm no ces tsis thwj thiab na. Nws kuj thwj thiab tab sis lawv cov neeg txawv teb chaws ces lawv keb vem nyob nyob na yom, lawv keb vem lawv cov neeg keej keej tas zog xwb na, thiab lawv cov vib thi keb lej mas nws uas keb tau yam sai sai xwb os. Peb neeg Nplog neeg li ntawm no keb ces tsis tau, peb cov xuj uas xib hwb ib txwm qhia peb no yom ces qeeb qeeb heev li na. Ces ntawm no na yom, ntawm no ces kuv muab qhia me ntsis, muab uas txhais me ntsis. Tus xuj ntawm no nyob rau phau tam las mos plaub na yom. Tus xuj ntawm no na, nyob rau tam las mos plaub na. Kuv kuj tsis tshua keej keej thiab, ces mus saib tej qho nws ua tsis tas yom, nws ua tsis tau tas. Nws yeej ua tas lawm na. Tej yog koj xav kom nws ua qhov twg ces koj thaij qhov ntawd xwb nws thiaj paub ua rau koj na yom. Yog ib yam li ntawm no no ces nws muab khu ib yam ntawm no na. Qhov no na, thaum muab ob qho ntawm no ces nws pem tsis laib ua lus Hmoob, tej zaum nws tsis muaj lus Hmoob na yom, ces nws muab sau phas xas Kiv na, sib faib ne, peb yuav muab tus thib ob tig thiab sib ntxiv no. Nws muab tus ntawm no tig, tig kom tus ntawm no tig mus rau sab saud kom sib hloov ces nws tau tus no ua mais khu na yom, nws nyob rau phau tam las mos plaub los yog mos dab tsi ntawd na. Ces nej mam li mus saib dua nej cov neeg hias, nej tseem yog neeg hias yom. Ces nws keb ib yam li ntawm no, ces ntawm no ces nws cia li muab tus no khu tus no, tus no khu tus no xwb na yom, ces yooj yim ib yam ntawd xwb na. Tab sis mas thaum nws muab coj los sib khu ib yam ntawd no ces nws zoo ib yam ntawm no. Nws yuav muab ua tus in khu rau ib npua vais no na yom, vais na. Ces xuaj rau in khu rau tus ntawm no, ib kam lees ob, npua vais kam lees ob ces kuv tsis sau rau ntawm no tab sis nyob qhov no na. Ces nws muab tus no has rau tus no ces tshuav ib no ces thiaj tshuav phu no na yom. Thiaj li tshuav phu ntawm no. Ces thaum tshuav phu ntawm no no ces nws muab nyem xuaj khu ib yam ntawm no na yom. Ces yog qhov uas nej muaj phwb ntham lawm na, ntawm no ces nws yeej thwj thwj li os. Nws yeej thwj thwj nws na, nej tsis tas yuav paub dab tsi ntawm no nws yeej thwj na, tab sis mas yuav ob thib npai me ntsis, muab ob tug ntawm no na yom, ob tug ntawm no sib khu ces tawm ob tug hauv no na. Qhia me ntsis rau cov neeg tsis paub xwb yom. Yog tias nej paub lawm no ces kom nej nkag siab yam ntawd ces kab no ces tsis tas sau los yeej tau li os. Ntawm no ces nej cia li thauj kiag los rau qhov no xwb tab sis nws tsuas yog ob thib npai kom yus nkag siab xwb na. Ces yooj yim ib yam ntawm no xwb na yom. Ces txog qhov ntawm no no ces nws muab tus no, ob tug ntawm no sib has xwb na. Ib yam li, raws li yus hais mas tus no qhav nrog tus no ces tag xwb tab sis mas tiag tiag mas tsis yog, no has no ces tshuav ib yom, ces thiaj li tau ib nyob no na. Ok, ces thwj na yom, qhov nws keb ib yam ntawm no xwb na. Nws yeej ua thwj thwj los rau yus na. Ces ib yam li nws xa maj es yus sau xwb los nws xa maj paub na yom, ib yam li tus noob xaum nws pheej kom kuv keb lej rau nws na, nws xa ib qho ib tsab ntawv tuaj rau nws, nws kom kuv keb lej rau nws ib yam ntawm no. Nws hais li no. Nws hais ib yam ntawm no yom, ces nws xa li ntawm no tuaj xwb na. Nws xa ib yam ntawm no tuaj ces kuv tsis khoom ces kuv thiaj li hais rau nws tias yog kuv twb tsis khoom ces ua kiag no rau koj xwb mas no ces kuv thiaj thaij mus rau nws ua ib yam ntawm no na yom. Ces kuv muab thaij rau nws ces nws kuj ua hais tias nws ua laib thiab na. Xws ib yam li qhov ntawm no na yom, kuv muab thaij cov ntawm no rau nws xwb, kuv thaij pom npaum no qhov rau nws xwb na. Ces kuv tias koj pab keb cov lej no rau kuv seb no xwb na, ces nws keb tuaj xwb na yom. Xws li qhov ntawm no, yuav muab xaiv qhov ntawm no soj mus saib qhov no yom. Haj qhab xoom khoom 20 npuaj 2012 npuaj 2018 no ne yom. Qhov ntawm no xwb na. Tab sis mas nws sau ib nyuag yuam kev me ntsis rau qhov tus no mas tha maj das mas nws yog tus mais tham no yom, tab sis mas nws tsis paub ces nws muab ua cuaj no, mus saib saum puas yog tus mais tham na, tab sis mas lawv sau tsis thwj heev ces nws muab ua lej cuaj na yom. Tsis paub hais tias sij hawm no lawv puas keb los tsis keb. Zoo nkaus li nws tseem keb tib si na yom, tab sis mas nws kuj tsis siv tab ntawd thiab. Ib yam li ntawm no na ces nws cia li muab faib kiag ib yam ntawm no ces nws muab tus ntawm no na yom. Nws yeej ab thib npais zoo na, tab sis thaum vib thi yus keb no ces yus txhob, yus kaij no ces yus txhob kaij ib yam ntawm no yom, nyuam tes yaj tes yus noog tas yus kuaj kas tej no yom. Ces nws muab 20 thauj ib yam ntawm no ces koj sau ib yam ntawm no, vib thi sau mas sau ib yam ntawm no yom, tus 20 no, ces koj muab tus 20 ntawm no, ces nws ua thauj yog ib yam ntawm no yom. Ces vib thi sau thaum qhov no tas ces koj los sau no, ห้าขั้นสองของ plaub. Ntawm no mas yog neeg Nplog xwb na, neeg txawv teb chaws tej zaum lawv ua sau ib nyuag txawv na. Ces nws tawm ib yam ntawm no yom, ces los mus npuaj rau, ces koj mam li los sau tus ntawm no, plaub thiab peb no yom, ห้าขั้นสองของ plaub คูณ peb no, ces koj mam li los sau rau tom tus yim tom no, koj sau koj au tus hauv nruab nrab hauv no, ces ntawm no yog lub ces koj sau lub, lub tus ntawm no yom, lub ห้าขั้นสองของ plaub ntawm no. Koj sau ib yam ntawm no tas no ces koj mam li mus sau, koj sau tau kab, ib kab rau ntawm no, nyuam tes yaj ib kab rau qhov no, thauj no tag lauj no ces koj mam li mus sau kab no. Tab sis tus ntawm no no mas tsis muaj tus ntawm no, thauj nyob tom no na, tus mais thauj nyob tom no na. Qhov no ces nws ua yuam kev xwb na yom. Tha maj das ces lawv khob kham tham ces lawv tias thauj pes tsawg no qhov no, ces nws thiaj li muab ua tus lej cuaj ces tiag tiag mas tsis thwj ces nws sau ib yam ntawm no ces tus no tsis thwj tsis o. Ces keb ib yam no xwb na, nws tias tsis yog cuaj tiag, tiam sis tej zaum tsuas yog piv txwv. Nws xav maj paub tau tias tus ntawm no tej zaum tsis yog tus cuaj tiag tab sis mas nws ua tsis tau qhov no na yom, ces kuj tsis yog nws phiv, yus phiv tej zaum lawv sau tsis xav ces ne. Ib yam ntawm no xwb yom, kev lej yooj yim xwb na, ib yam li ntawm no. Nyuam tus yaj ib yam li qhov ntawm no, qhov no los nws sau ua thauj cuaj thiab tab sis mas tiag tiag mas tsis yog tus cuaj no mas, yus ntsia xwb yeej paub tias tsis yog na, tus ntawm no mas nws lawv ua thauj pes tsawg no na tha maj das na. Ces nws kev ib yam li ntawd thiab, nws muab kiag coj los kev ib yam li ntawd thiab. Ces raws li laj kas ces tus no khun tus no, ces rov qab khun tus ntawm no na yom, tab sis tus tom no tsis muaj. Ces tus no khun tus no ces thiaj li tawm tus no, no khun tom no ces thiaj tawm qhov no. Tab sis tom no no ces nws phiv na tom no na. Rau qhov nws sau tsis thwj sau los na ces nws phiv qhov ntawd. Ok, ces ib yam ntawm no xwb na, vib thi kev lej nyaj yom. Yog tias leej twg ho xoom cai thiab no ces los mus kos like kos tij tam kuv thiab na. Leej twg ho xav siv AI coj los mus pab rau koj tus kheej yom, ces ua ib yam ntawm no xwb na, cov lej ib yam ntawm no los nws xav maj kev tau. Tab sis laj laj ces koj yuav tsum paub me ntsis phwb tham, tsis yog tias koj cia li los kaij ib yam hauv no ces kuj phiv thiab ne yom. Laj laj ces koj yuav tsum paub me ntsis phwb tham ntawm no, nws yog ib qho vib thi uas qhia ib vib thi rau yus xwb na. Ok, ces no xwb ne yom. Yog tias leej twg ho xoom cai thiab leej twg ho xav tias kuj zoo thiab no ces xa rau nej tej me tub me nyuam tej phooj ywg tau kawm na yom. Ok, ces li no xwb peb sib ntsib dua na. Lub ntawm no sau tias ChatGPT na yom, nej mus siv tom Google xwb yeej tau, nej mus download los siv yeej tau tib yam nkaus na. Ok, ces ib yam no xwb peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na. Yog tias leej twg ho nyiam kawm AI thiab no ces los mus tiv tam kuv na yom, kuv qhia los mus qhia peb siv AI ua ke na.